Siewiców. Recept na syrop ze cebulę znany je bez śląskie omył od pokoleń. Nie jeden roz zretował on chorego bajtla. Recept z cebulę to jest padą wam blank prosto rzecz. Podczaną. Ino jedna cebula, albo tako mało, albo tako srogo, jak wos jest stać. Cytryna, jedno, albo dwie, wiele tam chcecie. Krauska, dowolnego rozmiaru. Cukier, biały, albo trzcinowy. No i przód, decha, pitwok, ino nabrusić, co by był ostry. Cebulę. Ciubary, ja już śliptom. Teraz kroniamy cebula w drobną kostkę. To jest coś ino blank do prawdziwych hopów. Bożycku, nic nie widzę. Jak mocie gazmaska albo kombinezon ABC, to się oblećcie. I teraz, żeby mieć plac na desce, wciepujemy ta cebula do krauski. I no, żeby nie potracić. I to robię ze zawartymi ślepiami. Bez to troszkę nie idzie. O ciulu. No i obejrzyjcie gizdy. Jak już mamy podług tego jako srogo macie ta krauza, to tela psujecie tam ty cebulę. Teraz kronia ta cytryna w pół. Wyciskom sok. O tam. Jak pestki też wylecą, to się tym nie przejmujcie, bo to tak będziemy ino ten syrop pić. Wyciskamy dokładnie. Jak ktoś chce, a ma taką wyciskarkę, to też idzie się na tym to wycisnąć. A potem sam wloć do płyszczotka. O! Teraz zasypujemy cukrem. W sumie wiele tam chcecie, ale tak barzy fes. O tak. Kasztela. Przefyrlomy to troszkę pitwokiem. Ja teraz zrobię tak, że z tej cytryny kronia taki jeden plaster i wciepuję tak od wierchu. I teraz zaś biera cukier i potem plaszczę tej cytryny tak zasypuję, co by z niego tak fajnie się puściły, co by się z niego tak fajnie puścił cały ten sok. No i tak to uszmarujemy. Jak macie jeszcze plac we krausie, to możecie więcej te cebule tam wpipcyć do środka, ale u mnie na tako krauska to kajsztela styknie. Fajniście jeszcze jest jak macie miód, a już w ogóle najlepiej na świecie jak macie prawdziwy, naturalny miód od binów. Bina to po naszemu po śląsku pszczoła, jakby ktoś nie wiedział. To jeszcze tam się tego, nasuć się jeszcze tego miodu tam do wewnętrza, a jak nie, to też jest tak fajnie. Słyszałem też, że fajnie jest się wrazić knoblaucha, czyli cosku, ale ja robię to podług takiego ładnego receptu. No i teraz co, możemy jeszcze trochę więcej sam nasuć cukru. O, teraz to tak trochę zaszelątomy, przefyrlomy. No. I frupujemy krauska, zakręcamy i możemy lecieć. Roztomajte rymy, tubery, inne bronchity. No. Copyright by Niklaus from Freaky Gamers. A ja się idę wykiźlać, bo cały rzech jest w śpikach.